E' bene, e' bene, e' bene, tu s'gurabati. Coco, tu s'gurabati. Coco, tu s'gurabati. Vreau sa-mi fince bani din cel, ce face zboc propietorilor. Coco, tu te-ai fular. Ha? S-o fac fular. E' bene. E' bene. E' bene. Tu s'gurabati. Coco. Coco. C'è fular, c'è zboc propietorio. Coco. A. Ano. C'è? Coco. C'è fった. C'è fà. C'è fà. C'è fà. E non qua? Hein?